Bore da, a chroeso i Eglwys Dewi Sant ar gyfer ein gwasanaeth boreol ar y trydydd Sul yn Advent. Mae'r Nadolig yn brysur yn agosau. Dechreuwn ein gwasanaeth y bore yma drwy oleuo y drydydd ganwyll ar dorch yr Advent, sef y ganwyll binc neu liw rosyn. Wedi cofio y patriarchiaid, y proffwydi, canolbwyntiwn heddiw ar Iwan Fydyddiwr, a'i lais yn yr anialwch yn galw allan atom paratowch ffordd yr arglwydd. Iesu Grist yw goleuni'r byd, goleuni na all unrhyw dywyllwch a'i drechu. Gweddiwn, o Dduw tragwyddol, wrth fod y tywyllwch yn nesau ar nos yn oedi'n hir, goleuwn ganwll i wasgaru tywyllwch ein cylonau ac erlyd ymaith gysgodion ein meddyliau, fel y boedd o ef y soniodd Iwan Fydyddiwr amdano, gan fod llwybr disglair a chlir, a'n cael yn barod ac yn fodlon i'w groesawu ef sydd yn oleuni'r byd, oherwydd y mae ef yn arglwydd byth bythoedd. Amen. Mae'n dod, mae'r brenin yn dod, croesawon ef, a'r brenin y gogoniant yw o'r sefnef. Mae'n dod, ef yw brenin nef. Mae'n dod, awn ni mewn i'w dair na sef. I'r galon friw mae eiriau yn fal, mae'r caiff yn y rhydd. Fe glyw y byddar dawnsia'r cloth ar dall wel y ddyr. Mae'n dod, ef yw brenin nef, ef yw brenin nef. Mae'n dod, awn i'w mewn i'w dair na sef. Y sawl sydd yn galaru nawr mewn poen a chyr, bydd chwerthin a llawenydd mawr i'r haen rhyw ddyr. Mae'n dod, ef yw brenin nef, ef yw brenin nef. Mae'n dod, awn i'w mewn i'w dair na sef. Dewch bobl gyda ni, foli brenin nef, gorseddau'r diwiaeth i ddinistrir gan ddo heb. Mae'n dod, ef yw brenin nef, ef yw brenin nef. Mae'n dod, awn i'w mewn i'w dair na sef. Paratowch yn yr anialwch ffordd yr arglwydd, unionwch yn y diffeithwch briffordd i'n Duw ni. Deithom ynghyd yn deulu Duw ym mhresenoldeb ein tad, i roddi iddo foliant a diolch, i glywed a derbyn ei air, i gyflwyno iddo anghenion yr holl fyd, ac i geisio ei ras, fel y gallwn trwy ei fab Iesu Grist, ein rhoi ein hunain i'w wasanaeth. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau wrth ein tad, a cheisio fyddeiant a'i dangnefedd. Trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim o ein Duw. Arglwydd Iesu,
Deithost fel ein gwaredwr i gyhoeddi newyddion dy iachawdwriaeth. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Arglwydd Iesu, rwyt yn dod fel bugail i'n dwyn ynghyd. Christ eleison, Christ eleison, Christ eleison. Arglwydd Iesu, byddi'n dod fel barnwr i sefydlu nef newydd a deiar newydd. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Dduw Tregarog, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, y mae'n wir ddrwg gennym, yr ydym yn edifarhau ac yn troi at y ti. Adnewyddau'n bywydau trwy dy ysbryd, ar ddelw Iesu Grist ein gwaredwr, gogoniant dy enw sanctaidd. Amen. Yr holl alluog Dduw a drigyrha wrthych, maddau chwi a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol. Amen. Dewch llawenhawn gerbron Duw, rhown anrhydedd i enw'r goruchaf. Mae Duw wedi edrych arnom, ac wedi ein gwneud yn blant y goleuni. Mae ein hyneidiau yn mawrhau i Duw, bendigedig fyddo enw Duw am byth. Codwn ddwylo sanctaidd, a byddwn yn llawen. Y colect ar gyfer y trydydd Sul yn Advent, Gweddiwn. O arglwydd Iesu Grist, anfonais dy genhadwr ar dy ddyfodiad cyntaf i baratoi dy ffordd o'th flaen. Par i weinidogion a gor'w chwilwyr dy ddirgeleddau yr un modd, baratoi ac arloesi dy ffordd, trwy droi calonnau'r anifydd i ddoethineb y cyfiawn, fel ar dy ail ddyfodiad i farnu'r byd, y ceir ni'n bobl gymeradwy yn dy olwg di, oherwydd yr wyt yn fyw ac yn teyrnasu gyda'r tad ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Llythyr Paul at y Thessaloniaid. Llawen hewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid. Ym mhob dim, rhowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllus Duw yn Crist Iesu i chwi. Peidiwch â diffodd yr ysbryd. Peidiwch â dirmygu proffwydoliaethau. Ond rhowch brawf ar pob peth, a glynwch wrth yr hyn sydd dda. Ymgadwch rhag pob math o ddrygioni, bydded i'r Dduw'r tangnefedd ei hun eich sancteiddio chwi yn gyfan gwbl, a chadw eich ysbryd a'ch enaid a'ch corff yn gwbl iach, a difau hyd ddyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Y mae'r hwn sy'n eich galw yn ffyddlon, ac fe gyflawna ef hyn. O tyredi Emmanuel, a datod rwyma Israel, sydd yma natyd unig, tris hyd ddydd datgyddiad Iesu Grist, o can, Emmanuel.
Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Ioan, gogoniant i ti o arglwydd. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Dyma dystiolaeth Ioan, pan anfonodd yr Iddewon o Jerusalem o ffeiriaid a lefiaid ato i ofyn iddo, pwy wyt ti? A ddefodd ac ni wadodd, a dyma a ddefodd, nid my fi yw'r Meseia. Yna gofynasant iddo, beth yntai, ai ti yw Elias? Nag e, meddai. Ai ti yw'r proffwyd? Nag e, atebodd eto. Ar hynny dywedasant wrtho, pwy wyt ti? Rhaid i ni rhoi ateb i'r rhai anhanfonodd ni. Beth sydd gennyt i'w ddweud amdanat dy hun? My fi, meddai, yw llais un yn galw yn yr anialwch, unionwch ffordd yr arglwydd, fel y dywedodd y proffwyd Eseia. Yr oeddent wedi ei hanfon gan y Phariseiaid, a hwylasant ef a gofyn iddo, pam ynte yr wyt yn bedyddio, os nad wyt ti na'r Meseia nac Elias na'r proffwyd? Atebodd Ioan hwy, yr wy fi'n bedyddio a dŵr, ond yma un yn sefyll yn eich plith chwi nad ydych chwi'n ei adnabod, yr un sy'n dod ar fy ôl i, nad wy fi'n deilwng i ddatod carau a'i sandalau. Digwyddodd hyn ym Methania, y tu hwnt i'r Iorddonen, lle roedd Ioan yn bedyddio. Dyma Efengil yr arglwydd, moliant i ti, o Grist. O, mae angen O tyred arglwyfan dy nerth, tydi yr hwn ar sein a'i serth, gyhoeddais gynt dy ddeddfau glan, mewn mawredd a chymalau tan, o can Emmanuel, thou art ati o Israel. Ar hynny dywedasant wrtho, pwy wyt ti? Yr ail adnod ar 20 o'r bennod gyntaf o'r Efengil yn ôl Sant Ioan. Pwy wyt ti? Dyna i chi gwestiwn. Cwestiwn ychydig yn fygythiol ei naws a chwta i fynegiant. Does dim llawer o ymynedd yn y cwestiwn hwn, na chwaith lawer o gyfeillgarwch. Pwy wyt ti? Nid unwaith yn unig y gofynnwyd y cwestiwn hwn, ond dwywaith, a hynny'n syth ar ôl ei gilydd. Pwy wyt ti? Rhaid i ni roi ateb i'r rhai anhanfonodd ni. Dyma oedd cwestiwn yr offeiriaid a'r lefiaid anfonwyd yn arbennig o Jerusalem i lannau afon yr Iorddonen ger Bethania i holi Ioan Fedyddiwr. Doedd dim llawer o gefnogaeth gan yr awdurdodau crefyddol yn Jerusalem i'r hyn yr oedd Ioan Fedyddiwr yn ei wneud. Roedd yn amlwg bod Ioan Fedyddiwr wedi dechrau creu anesmwythder ymhlith yr awdurdodau crefyddol iddynt rafferthu anfon cynrychiolwyr i'w holi ynghylch ei weinidogaeth. Ond y gwir yw, fe allwn innau hefyd sefyll gyda'r offeiriaid a'r lefiaid y bore yma a gofyn i Ioan Fedyddiwr, pwy wyt ti? Y gwir yw, wrth i'r Nadolig nesau, mae'n meddyliau ni yn dechrau troi at stori'r geni, at y lletiwr, y stabal a'r preseb, at y bugeiliaid a'r llu o angylion, at yr angel Gabriel a Mair a Joseph, a'r ebol bychan yn agariodd Mair yr holl ffordd o Nazareth i Bethlehem. Dyma'r cymeriadau hoffwn i ganolbwyntio arnynt wrth i ni nesau at y Nadolig, y cymeriadau cyfarwydd yr ydym yn eu cysylltu ar wyl. Fe allwn ninnau hefyd gofyn yr un cwestiwn i Ioan Fedyddiwr,
Pwy wyt ti? Pam wyt ti'n cael cymaint o sylw wrth i ni deithio trwy'r adfent? Pwy wyt ti yn y stori fawr, stori am wneud Duw a'r byd, stori ein hiachawdwriaeth ni? Ar yr olwg gyntaf, mae Iwan Fedyddiwr yn gymeriad sy'n aflonyddu. Mae'n gymeriad sy'n anesmwytho. Mae'n gymeriad od. Nid oedd yr awdurdodau crefyddol hyd yn oed yn siŵr beth i'w wneud ohono. Mae'n gymeriad sydd, fel petai, yn hoffi lladd ar y rialtwch a'r llawenydd ac yn atgoffa pawb o ddifrifoldeb ffydd a phwysigrwydd meithrin calon uniawn a pherthynas eiddfed a Duw. A'i waith oedd paratoi y ffordd ar gyfer gwir Feseia Duw ac i helpu eraill i weld y Meseia ym mherson Iesu Grist. Roedd y proffwydi wedi bod yn edrych ymlaen at y dydd pan fydde Duw yn anfon y Meseia at ei bobl. Rhywun a fydde'n dod o dŷ y brenin Dafydd, un a fydde'n dod i sefydlu teyrnasiad Duw ar y ddeiar, rhywun a fydde'n codi i arwain y bobl o law y gormeswyr i'r rhyddid. Yn y cyfnod hwn, yr oedd pobl Dduw o dan lywodraeth ormesol y Rhufeiniaid. Cofiwn, nid o ddewis y teithiodd Joseph a Mair yr holl ffordd o Nazareth i Bethlehem a Hithain feichiog, ond o dan orfodaeth o'r chymyn Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Roedd pawb, o'r mwyaf i'r lleiaf, yn byw o dan lach Cesar, ac felly yr oedd geiriau'r proffwydi gynt, yn addo a bydde Duw yn anfon Meseia, yn flaenllaw, yn meddyliau pawb. Yr oedd pawb yn byw mewn gobaith, y byddai'r addewid yn cael ei wireddu yn ei dydd, ac y byddai Duw yn dod ac yn ymweld â'i bobl mewn ffordd rhyfeddol iawn. Ac felly, pan ymddangosodd Iwan Fedyddiwr yn ei wisg ryfedd o flew camel a gwregus o groen am ei ganol, a'i alwad ddi-gyfaddawd ar ei bawb wedi farhau oherwydd bod teyrnas Dduw yn agos, dechreuodd nifer feddwl, dechreuodd nifer boeni mae Iwan oedd y Meseia. Ac fe welwn ni hyn yn natur y cwestiwn cwta a bygythiol a ofynnwyd iddo. Pwy wyt ti? Ai ti yw'r Meseia? Ai ti yw Elias? Ai ti yw'r proffwydi? Doedd neb wedi gweld y fath un ag Iwan o'r blaen. A Iwan Fedyddiwr oedd y Meseia? Yr un yr oedd y proffwydi wedi sôn amdano? A Iwan Fedyddiwr oedd yn mynd i achub y bobl o'i ormes? Roedd yr offeiriaid a'r lefiaid yn poeni bod Iwan yn meddwl hynny ohono ei hun. Ond na, nid my fi yw'r Meseia, atebodd Iwan, na chwaith Elias, na'r proffwydi. Roedd ei waith yn bwysicach na gwaith y proffwydi. My fi, meddai, yw llais un yn galw yn yr anialwch, unionwch ffordd yr arglwydd. Roedd Iwan yn gweld ei hun a'i weinidogaeth o fedyddio eraill yn afon Iorddonen fel paratoad iddynt dderbyn y gwir Feseia. Tyst oedd Iwan i dystiolaethu am y goleuni mwyn i bawb ddod i gyredu trwyddo. Nid Iwan oedd y goleuni, nid Iwan oedd y Meseia, ond Iwan oedd y mynegbost yn cyfeirio eraill, yn dangos i eraill, y ffordd at yr un, at Iesu Grist ei hun. Pwy yw Iwan Fedyddiwr felly, ond yr un sy'n dangos i eraill y ffordd at Iesu Grist. A dyma ni'n dechrau gweld pwysigrwydd Iwan fel cymeriad mawr yr adfent. A'i waith oedd paratoi ei ffordd, a'i waith oedd cyfeirio eraill at Iesu Grist. Doedd Iwan ddim yn disgwyl unrhyw glod na chwaith gydnabyddiaeth am ei waith. Roedd e ddim yn mynnu tynnu sylw ato ei hun, roedd o hyd yn edrych y tu hwnt iddo ei hun ac yn edrych am yr un nad oedd yntau yn deilwng i ddatod carau a'i sandal. Ac yma yng ngweinidogaeth Iwan ar ddechrau'r Efengil, fe welwn ni ein galwad ar weinidogaeth sydd yn perthyn i'r eglwys yn gyffredinol ac i bob un ohonom ni, sef ein gwaith o ddangos y ffordd a chyfeirio eraill at Iesu Grist y Meseia. Dyle ein gweithredoedd a'n geiriau
Dyle ein bywydau oll fod yn fynegbist sydd yn pwyntio tu hwnt i ni ein hunain ac at sylfaen ein bywydau, sef ein ffydd yn Iesu Grist, a'i gariad a chybol a gwedd newidio lef. Mae Paul yn ei lythyr at yr eglwys yn Thessalonica yn rhestru ni y ffyrdd y dylem ni fynegu ein ffydd yn Christ ac felly bod yn fynegbist i eraill. Llawenhewch bob amser, meddai, gweddiwch yn ddibaid, ym mhob dim rhowch ddiolch, glynwch wrth yr hyn sy'n dda, ac ymgadwch rhag pob math o ddrygioni. Does dim y tu hwnt i allu pob un ohonom ni i gyflawni pob pwynt ar y rhestr hon. Maen nhw i gyd yn weddol ddinod, ac eto mae pob un yn bosibl i'w gyflawni. Wrth ei harfer yn gyson a'i gwneud nhw'n rhan o'n bywydau beunyddiol, yr ydym yn dangos i eraill bod ein ffydd yng Nghrist Iesu yn rhan yn natod o'n bywydau, a thrwy ei cyflawni, yr ydym heb os nac o'n i bai yn fynegbist sy'n cyfeirio eraill at o ef. Mae stori am Karl Barth, un o ddiwinyddion mwyaf dylanwadol yr 20fed ganrif. Ar ei ddesg yn ei stydi, roedd copi o beintiad enwog o'r croeshoeliad gan yr arlunydd Matthias Grunenwald. Mae'r llun yn dangos y Crist croeshoeliedig yn y canol, ac yna ar y chwith i'r groes y mae Mair, mam Iesu, ond ar y dde i'r groes y mae Iwan Fedyddiwr. Yn un llaw y mae'n dal yr ysgrythyrau, ac mae ei law arall ar ei fyny, gyda'i fynegfys hir yn pwyntio yn syth at Iesu. Bob tro y byddai Karl Barth yn bwrw ati ysgrifennu, neu cyn iddo fynd i bregethu neu ddarlithio, yn ôl yr hanes, bydde'n cymryd eiliad neu ddau i edrych ar y llun hwn. Wrth syllu arno, bydde'n atgoffa ei hun nid ei waith ef oedd bod yn Iesu, nid ei waith oedd y Meseia, ac nid i dynnu sylw ato ei hun oedd ei alwad. Yn hytrach, ei waith oedd bod yn Iwan Fedyddiwr i eraill, a thrwy ysgrifennu, pregethu a darlithio, gyfeirio eraill at Iesu, mab Duw a mab Mair, y Meseia a gwaredwr y byd. Tywys eraill at wirionedd y gair oedd ei waith, a gwaith y gair Iesu Grist oedd achub. Pwy wyt ti yw'r cwestiwn a fynnwn ni heddiw i Iwan Fedyddiwr. Pam fod Iwan Fedyddiwr mor ganolog i'r adfent? Oherwydd mae ef yw'r un sydd yn dangos i ni mae Iesu yw'r Meseia. Ef yw'r un sy'n ein cymell ni yn ein bywydau beunyddiol i fyw ein ffydd, fel y bydd ein bywydau fel eglwys a hefyd ein bywydau unigol yn fynegbist cadarn a chlir. Bywydau sy'n fynegbist yn dangos y ffordd i eraill at y preseb ar groes, at Iesu a'i gariad sydd ar waith yn ein bywydau ni. Amen. Dwedwn gyda'n gilydd y credo. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, fy nhonell pob bod a bywyd, yr un yr ydym yn bod er ei fwyn. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w fab, a gymerodd ei natur ddynol ni, a fu farw drosom ac at gyfododd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw ac yn ymlygu Crist yn y byd. Dyma ffydd yr eglwys, dyma ein ffydd ni, yr ydym yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Tad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Emmanuel,
Messiah Dyw, Messiah Dyw, ei enw yw Messiah Dyw, Dyw gyda ni, Dyw arnom ni, ei enw yw Messiah Dyw. Gweddiwn. Dduw pob gwirionedd a phob gonestrwydd. Gweddiwn dros ein byd a'i anghenion. Tyrd o Iesu tyrd, tyrd o Iesu tyrd, tyrd o Iesu tyrd, tyrd i'n byd mawr gron. Boed i'r rhai sydd dan gysgod anobaith, gael ei bendithio a goleini gobaith. Mae dy angen di, mae dy angen di, mae dy angen di yn ein byd mawr cron. Boed i'r rhai sydd dan gysgod rhyfel, gael ei bendithio a goleini heddwch. Llanw ni a the, llanw ni a the, llanw ni a the, fan ein byd mawr y cron. Boed i'r rhai sydd dan gysgod unigrwydd, gael ei bendithio a goleini cwmniaeth. Rod y gariad mawr, rod y gariad mawr, rod y gariad mawr an ein byd mawr cron. Boed i'r rhai sydd dan gysgod galar, gael ei bendithio a goleini cysur. Golau roi ni, golau roi ni, golau roi ni yn ein byd mawr cron. Boed i tholl bobl a demtir gan gysgodion balchder, gael ei bendithio a goleini gostyngeidrwydd. Tyrd o Iesu tyrd, tyrd o Iesu tyrd, tyrd o Iesu tyrd, tyrd i'n byd mawr cron. Nefol Dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant a'i rannu. Gofynnwn am eithgariad ein hamgylchynu a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod y dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, dele dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd,
Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch, a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen, a bendith Duw holl alluog, a tad y mab ar ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.